Nera koenekia awikira sense mwe imanyerero nigakoro kwa Joshua Uta kabana ntwiko mwerio ama yeyense yemo nigotoko ya chaka kurwase county ya Kisii awo ekerabo ritko lya rero lyarengeritko lya borokiwa kwirana agucia sechi skuru magega yokobera isko asegeka kyangechi wikibere kubwatikana no korwa chinga kinyororo bachore bonene gukorekana imense ya Kenya nigo abanke babarokana bachandegete ase ebituo by'ekigari kubwatikana no komenta kwerigori iriye kigari na nigo babagotayona abange babo nigo bateyariganetie ase rigori eryo muri keito Vincent Onyancha nabawikirana ase gatie bituo imemu cyobosongo na gotwariganeria oroboti urwasenjire kubwatia umubaro munene bw'abantu nabo igogochirana gw'ekigari nigo kwanekiwe imeyo mu cyobosongo county ya Kisii ase rituko lya rero bwatekana no kwigoro gw'ekiskuru Ngana nagati ya bateniri kurwa sensemo ya sekta yobosombi nigo baenekia okomenta kwa magori njene manager yestage ya section ya Kigali enango teba seri tukolya lero egasi yabereke okorekana nande togo skulu magwa se sababu na tebe tabana bera ne skulu akirenda sobwenge mbulinga egasi yakorekana lero no nyamagoria ligikomenta ke gwango kiria abayibodi batakagirete nkagete ngabona abantu mbagende kwira abana skulu nigo batebire buno komenta kwa magori nigo gwasegetwa no baromonene bw'abantu kurwa gusi uchiya chinsemo chinde egento kiagera twamenta magori ne ringa Kigali cyarorokananga ekire pisi mono na abana baba bange kubwa Kigali kone gari yangu ikestage kana guonchoka na kogenda bono ya bitinga ligo lili amete nande gari kwenda one way kwira na ira na bosa bono kwenda kulie kogenda yasamba mafuta gocha yagera ligo lili amentake ego in fact ndo chenge insense kogenda bono buna egende to siagenda seri tukolia lero igera gasie bese korekana bia na intwegere abantu be section ya matatu tonyore risk egere tuigendere kimaisa nonye nabo gati yaboni gobate abunamba mente tigori korendo mubaro monene nigo irera kuimukia abantu goetania ekerengo umudumu matatu by the way I'm very much happy ne sekte cheto cha matatu ande na banafunzi barububa mimi niketeka igasaidi kinweza kuligerea sema egane na bosio haba banafunzi bareka barabange sana nande bago travel lakini nande ndoche hivi goliro lindiramenta nanda banafunze ngo turabele bari na way na gentonke iyo twaigure kerekebe asenjera muna bagendera te go travel abanafunze bako travel na good way nande naona bible bako bakoba ina good way nendo abantu bamatatu ndori komende gorito te bana baito baira ne skuru basome biya amagendera biya na bo sekta ya matatu ni gobono batebire buna igobanyorra bana bange hawo bakono cyeskuru egento kiranda ke barabu commentary goli asense media yafa na bo kolengana bayiboli kurwa sense meyega mu cyobosongo ni gobarokora kwabo kucyaso mwaziri wesemi Professor George Magoha kubwata ya serikali kone kibuna bana kero bakono cyeskuru bali kunyara gotomonka anene maige skuru echiga koigorwa sekta ya matatu boigoni gegendete go samura kubwata kanu baro monene bw'abantu bakurukura nseme mogochi asense mende ko reporter ya Ndizi TV kurugatika tyo mu cyobosongo imeye county ya Kisii riterane nchenkoro kwa